Hais rau ib tsoom mloog sawv daws, raws li kuv tau pom ob peb daim clip video nyob rau hauv YouTube no mas nws zoo li no na. Hais txog ntawm teeb meem uas Maiv Thoj thiab tus nam ej uas Nis Hawj nkawd na. Qhov tseem ceeb ntawm Maiv Thoj mas kuv xav li no na, kuv xav hais tias yog vim li cas Maiv Thoj thiaj tsis xav qhov tias tej teeb meem no yuav ua yuav zoo los yuav phem. Tej zaum Maiv Thoj yeej xav txaus txaus lawm Maiv Thoj thiaj ua, tiam sis yog yuam kev me ntsis. Qhov yuam kev mas yog vim li cas? Koj twb yuav tsum paub txog tias yog koj hais ncauj dawb hais ncauj lug es koj cia li mus hais rau tus tod tus pem tus nrad hais tias kuv thov nej pab li no li no xwb mas yog lawm, yeej tsis txhaum qhov twg yeej tsis ua cas na. Tiam sis koj muab coj los tso rau hauv YouTube ua public, qheb rau hauv ntiaj teb sawv daws pom, qheb rau ntiaj teb sawv daws mloog, koj mus thov tag hauv neeg ntiaj teb no txoj kev pab. Mas yog li no tus zoo tus phem los muaj, tus ruam tus ntse los muaj, tus yuav hais zoo hais phem los muaj rau koj na, tab sis koj twb tsis xav txog no na. Qhov no mas kuv thiaj hais rau qhov tias neeg muaj plhus no na. Yus tsis tias mam xav mam ua, yus xav tau li cas ces yus cia li yuav ua li ntawd xwb na. Tiam sis thaum kawg muaj teeb meem tuaj, thaum muaj teeb meem tuaj yog vim li cas? Zoo li no, tej thaum nej twb nrog Nis Hawj cov neej cov nus los yog tsev neeg los yog cov kwv cov tij sib tham tag lawm, nej twb tau kev tso cai ntawm lawv los nej thiaj ua. Tiam sis nej twb tsis paub qhov tias yog li no nej yuav ua li cas thiaj ntim tau nej lub ntsej muag, thiaj thaiv tau nej txoj kev luag yuav cem nej, thaiv tau nej lub koob lub npe, nej twb tsis paub txog qhov no. Nej xav tias peb twb tau, lawv twb hais rau peb ces peb ua xwb. Nws tsis yog li ntawd. Yog los mas qhov nej tham ntawd yog, tab sis qhov koj ua tsis yog na. Mas nws zoo li ntawd na. Tam sim no mas nej ho yuav mus hais tias nej twb tau kev tso cai los ntawm cov Nis Hawj tsev neeg lawm nej thiaj ua. Nobody know, tsis muaj leej twg paub na. Vim rau qhov tias nej twb muaj teeb meem lawm nej mam li hais, nej mam hais tom qab no ces nej txawm mus hais txog qhov twg nej txawm yuav qw qw qw, ua li hais tsaj ko taw hlo los neeg tsis ntseeg nej os. Vim rau qhov luag hais tias nej twb muaj teeb meem lawm nej mam li kom lawv los hais ob peb lo lus no, hais li no rau hauv kom li Hmoob hais kom nej tau plhu xwb na. Luag tsis ntseeg nej los, vim rau qhov tias ua ntej nej ua dab tsi mas nej twb yuav tsum xav kom meej, xav kom zoo zoo ntim nej lub ntsej muag, ceev faj nej lub koob lub npe kom zoo. Qhov no qhov luag thiaj hais tias nej ua dab tsi, tom ntej nej ua dab tsi mas luag thiaj yuav ntseeg nej, luag thiaj yuav paub tau hais tias nej ua yog thiab nej ua tseem ceeb lawm no na. Nyob li hais tias tsev neeg Hmoob Hawj no tawm tuaj hais lus li peb hnov ob peb clip video, meb li npawg Tooj los yog tias Nis Hawj tus nus lawv tuaj hais qhov no, yeej tsis tau muaj leej twg ntseeg na. Vim rau qhov tias cov no mas nej hais tom qab thaum cov teeb meem kawj khwb lawm na. Yog nej hais ua ntej mas yog los mas, tib neeg yeej hais tias yog, nej yeej ua tau yog li ntawd lawm na. Tiam sis nej twb hais tom qab lawm na, nej hais tom qab yuav txwm tau tias nej ua li Nplog hais na, nej keb tua lawm xwb na. Nej lam hais kom ua neeg ua hais tias nej twb hais lawm no xwb na. Tiam sis qhov tseeb tiag xyov nws puas yog li ntawd na. Na, mas nej cov ntsej muag, nej cov neeg no mas luag tias neeg muaj plhus na. Nej yuav tsum ua tej no kom nej yuav tsum keb npa nham ua ntej thaum npa nham yuav kawj khwb mas thiaj li tau, thiaj li luag thiaj ntseeg nej os. Tiam sis twb muaj npa nham nej mam li hais ub hais no, nej kom tus pem tus nrad tus tod tus tid tuaj hais li ub li no xwb mas qhov no nws tsis ua hauj lwm os. Qhov no tsis ua hauj lwm os. Nej xav tias nej ua tau tab sis mas nws ua tsis tau os. Neeg paub lawm na. Tib neeg yeej paub lawm tab sis luag tsis hais nej xwb. Ho kuv los vim kuv tsis xav hais nej thiab. Tab sis mas qhov no mas qhov kuv lub tswv yim thiab qhov kuv xav tau hais tias yog zoo li no lawm, es kuv hais li no tawm seb zoo li cas xwb. Kuv kuj tsis tau hais tias yuav 100% tab sis mas kuv kuj tsuas xav qhov tias tej yam zoo nej ua li no ces nws too far, nws mus deb heev lawm. Nej yeej ua ces yeej yuam kev loj no na. Tiag tiag tsev Hmoob Hawj no nws yuav tsum nyob twj ywm lawm xwb vim rau qhov tias nws twb yuav tsum paub txog tias nws txhaum li cas lawm na, nws txhaum qhov tias nej sab laj tas, tab sis mas nws tsis tau hais tawm rau hauv ntiaj teb hais tias peb yuav tso cai rau tus no tus no, vim rau qhov tias lub caij lub nyoog no mas muaj li no, li no, li no, li no, es peb thiaj li ua tsis tau, peb thiaj kom cov neeg no tus no tus no pab peb ua. Yog nej hais no ua ntej thaum Maiv Thoj lawv hais mas tseem ceeb yog lawm. Tsev neeg luag thiaj hais tias nej yuav tsum nyob ntawm kod mais, nej tsis txhob hais tias nej xav ua dab tsi nej lam ua, nej xav hais dab tsi nej lam hais, nws siv tsis tau. Nom tswv Nplog teb twb muaj nej, nom tswv Thaib teb twb muaj nej. Yeej yog tias tus neeg no, yog nej tseem ua ntaub ntawv nej tseem sib hais ub hais no ces nws yuav tsis zoo nkauj, tus neeg yuav tsis zoo nkauj rau sawv daws lawm, yeej yog los mas. Tab sis yog vim li cas nej lub qhov ncauj ho tsis hais no nawb, ua ntej no nawb? Nom tswv Nplog kwv tij Hmoob Hawj nyob Nplog teb twb muaj ne, Tsab Hawj lawv ne, lawv yog nom tswv Hmoob ne, lawv yog nej xeem Hmoob Hawj ne. Yog nej ib lo lus nej kuj hais los pom, nej kuj sab laj los pom. Yog vim li cas nej twb tsis ua, qhov no qhov kuv thiaj hais tias nej saib kod mais no nws tsis muaj nuj nqes rau nej, nej saib nej tus kheej thiaj muaj nuj nqes xwb. Ces thaum tib neeg cem nej ua lwj ua liam, ua li hais ces cem cem, ua dej ua npua tag ces cem cem, ciaj dev tag los thaum no nej mam li tias ua li no li no no ces thaum no ces ua li Meskas hais too late thiab qeeb dhau lawm, qeeb rau nej dhau lawm. Luag twb muab nej cov ntsej muag tsuj los av tas lawm, thaum nej mam li tias ua li no no mas nws siv tsis tau, nws siv tsis tau. Mas nyob li Maiv Thoj los kuj tib yam thiab. Qhov no mas kuv yuav hais xab ncaj qha rau Maiv Thoj na. Vim rau qhov tias yog vim li cas koj, qhov kuv tias neeg muaj plhus na, tej yam koj ua tau, tej yam koj ua tsis tau, tej yam koj ua tau nyob li no los koj txhob txawm khav mus cem tib neeg, txhob txawm khav mus thuam tib neeg, txhob txawm mus khav theeb hais tias koj mas niam ua tau li ub li no no, niam saib li ub li no. Tej lus no zoo hais tab sis tsis zoo mloog. Ncauj nrov es lam qw xwb, koj yeem qw ntxiv ces luag yeem ntxub koj, koj yeem qw ntxiv ces luag haj yam yeem saib koj tsis muaj nuj nqes. Zoo li ntawd, qhov tseeb koj yuav tsum hais me me xwb tau lawm. Koj tsis cas pes yuav mus qhia rau luag hais tias koj ua tau lawm tiag tiag, ua li no li no lawm tiag tiag, saib cov ntsej muag yuav ua li cas. Tej no koj tsis tas yuav hais lawm, koj hais ntau ces neeg haj yam ntxub koj. Neeg koj luag yeem hais tias koj yeej ib tug neeg muaj plhus, khav theeb tiag no. Tab sis koj twb ua tsis tau koj xav tes ne, koj tos luag lwm tus pab koj thiab xwb thiab ne. Tsis zoo. Yog koj yeej tsis muaj kev thov, koj yeej tsis muaj kev thov leej twg pab, koj yeej tsis muaj kev hais leej twg li, koj yeej cia li mus ua koj kheej, koj cia li ua kom tau koj kheej ces thaum no koj hais lo lus ko mas yog los mas. Yeej tsa tau tes lub ntuj hais tias koj yeej ua koj tus kheej, koj yeej ua pab tau koj tus kheej, koj yeej mus cawm tau nws, koj yeej mus pab tau nws los rau qhov txoj kev li no li no los mas. Tab sis koj twb ua tsis tau, koj twb thov sawv daws ne, thaum koj thov sawv daws tag no ces, tsam no ces sawv daws pab koj tag no ces koj ho mus hais tej lo lus no, siv cov lus no tawm ces luag thwm tau tias yus yog ib tug neeg phem kawg kiag, yus yog ib tug neeg uas, ib tug neeg muaj plhus kawg nkaus. Ces thiaj ua rau tib neeg ntxub koj, koj txawm ua yog los neeg ntxub koj, koj ua tsis yog los neeg ntxub koj, koj ua zoo los neeg ntxub koj, koj ua tsis zoo los neeg ntxub koj, koj ua tiag los lawv ntxub koj, koj ua dag los lawv ntxub koj, mas koj thiaj tau koj lub koob lub npe, thiaj li tau lub koob lub npe phem, tau lub koob lub npe tsis zoo, es raug luag cem raug luag thuam. Koj txawm ua zoo los luag muab koj cem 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 koj ciaj dev tag. Qhov no kom koj khaws cov lus no mus rau lub neej tom ntej, koj siv mus rau tom ntej na. Ua neeg nyob, ib leeg yeej pab ib zaug, ib leeg yeej muaj, yeej yuav muaj, luag tej laus ib txwm hais tias ib leeg yeej muaj ib daim lag zeb nplua, nws zoo li ntawd. Ib leeg yeej tau pab ib leeg ib zaug, tiam sis yus txhob khav theeb. Koj twb siv koj lub sij hawm tiag tiag los mus pab lawm, neeg txawm cem koj, neeg txawm hais phem hais zoo los koj hais zoo rau luag xwb. Koj tsis cas pes pij npaj pij npoj pij npoj pij npaj pij npej, pij npaj pij nphoj rau luag, rov qab rau luag na. Koj tsis cas pes koj tias koj niam ua li ub li no li ua li no na, tiam sis qhov tseeb tiag koj twb ua tsis tau no, koj a xais luag lwm tus pab koj xwb thiab na. Nws zoo li ntawd na. Yog vim li cas kuv thiaj tias koj a xais luag lwm tus na? koj twb tsa lub qhov ncauj thov quaj qw rau saum ntiaj teb hais tias koj yuav thov kev pab no na. Koj paub koj tus kheej no, vim yog koj tsis txuag koj lub ntsej muag na. Vim li cas koj ho tsis txuag koj lub meej mom na? Ntau tus mas cem koj thiab, tab sis ntau tus mas nws yuav hais zoo thiab, tiam sis mas kuv kiag mas kuv tsis cem thiab, kuv qhia thiab xwb thiab. Kuv ho muab nej cov lus rov qab coj los mus hais thiab xwb, tab sis lo twg zoo kuv yuav lo ntawd, lo tsis zoo kuv yuav qhov qhia rau sawv daws thiab es kom sawv daws no ho ras xeeb thiab, ho xav txog thiab es ua dab tsi rau tom ntej los kom ua tib zoo xyuas thiab no los mas na. Kuv hais li no xwb es ua tsaug rau sawv daws na.